Obongkha tini bosor tarik kamu kako 22 Januari 2020 iko naidi bolongni mayong kuthung tabuk samplai ni Sorot Chandra para ni kisisa bachingo oro para nok ni nok thamtongo o para ni thik engko nok sakadrabo nok ni nolni nol thamni sakawo mayong kuthung bo alolok bai bani naidi iko jotona naidi mongkha bolongni mayong kuthung kaham kai srai srai je eng naidi ang oba ani nok no angno photo bui tongo tabuk camera khai tongo kaham kai kada kana je iko mayong kuthung iko yango hongkai iko ani nok oba ani nok iko yango hongkai iko mayong kuthung ang thik mayung bai nok ni thik ko maja maji kesaro basajak naibedi oba haikai forest department chini borok no indirectly satok mani obo ongkha borok siwi tongo saimani tongo India yakheba Tripura hapang forest department ni yakti khlaiye indirectly chini borok no satok pitok khai tongmani direct phai totra seppaya nok sabairi phaya kok kaham sawi mayung kuthung bai sara bosor tini salchani kokya muti khaiye bisi burum sabrum hobrum tini ba hopung ma thuya kebo tini hopung I parani borok ma thunai krei I mayung kuthung ni jala jontrona ni bagui tabung no abo nugui jaman naidi iko mayung kuthung ba iko kotoma naidi muti khai no iko tabuk thailik sabai nai iko thailik sabai tongkha ngro nuk nai bidi ba iko mayung kuthung mono mayung kuthung sabrum burum hobrum burum salabo iko tabuk ta koita baji naila jemon tabuk prai 9ta rok baji tongo iko nahadi iko mayung iko tabuk phungni sara 8ta baji tongo iko norok nugui manane je ei video no yapungni simi busuk ngai tongnai rok iko mayung iko mayung kuthung